Вӑл 800 ытла юрӑ авторӗ. Ентешсен хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма халласа хӑварнӑ вӑл. Сатур Яковне асра тытса Тутар Республикинче чӑваш халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тутарстанра фестивальсем час-часах иртеҫҫӗ. Чӑваш халӑх пултарулӑхӗпе ҫыхӑннисем уйрӑмах савӑнтараҫҫӗ. Йӑвашкел конкурса кунта пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑна Сатур Яковне халалларӗҫ. Паллӑ ҫынна ку тӑрӑхра лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе чӑваш халӑх юрри-кӗввине, ташши-такмакне ӗмӗрлӗхе упраса хӑварма пултарнӑ. Юрӑ пуххисем тӑван халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ, чӑвашлӑх туйӑмне кашнин чӗринче вӑратаҫҫӗ. Ҫак сборник тӑрӑххин эпир юрӑсем вӗт-ха юрласа конкурссене ҫӳретпӗр. Хусан хулинче Петӗр Хусанкай ячӗллӗ Чӑваш культурӑпа общество центрӗн ертӳҫи Сергей Петрович Степченко пур иккен. Вӑл чӑвашсемпе ӗҫлет, пирӗн республикӑна килсе каяҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, поэтсемпе, артистсемпе, телевиденипе питӗ пысӑк ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӑл мана калать, Эс ку, тет, юрӑсен ӑҫтан пӗлен, тет, ку сборник сан ӑҫта выртать, тет. Вӑл манӑн тӑван пулать вӗт-ха, тет, манӑн вӑл тете пулать, тет. Вилес умӗн каласа хӑварчӗ, тет. Кӑштах кӑлартӑм хам юрӑсене, анчах та манӑн тата 800 юрӑ выртать, тата ман ял истори выртать. Тархасшӑн, эп вилсессӗн те ман ӗҫе манса ан кайӑр. Мӗнле те пулин сборниксем тен кӑларма пултаратӑр, ен мӗн те пулин тата ытти япаласем те туса кӑларма пулать тесе каларӗ, тет. Вот пурнӑҫ ҫакнашкал вӑл, 100 ҫаврака тесе ахальтен каламастпӑр. Сатур Яковлев чӑвашлӑхшӑн чылай тӑрӑшнӑ. Вырӑнти фольклор манӑҫа ан тухтӑр тесе халӑх юррисене пӗрчӗн-пӗрчӗн пухнӑ. Ятарлӑ пӳлӗмре курав йӗркеленӗ. Кунта хӑнасем ун пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Чи сумлӑ кӗнекесенчен пӗри – Йӑвашкел юррисен пуххи. Кунтах ун тӑван ял историйӗ ҫинчен те пӗлме пулать. Кӗнеке 1970-мӗш ҫулта кун ҫути курнӑ. Йӑвашкел фестиваль интереслӗ тата анлӑ пулнине палӑртрӗҫ Тутарстан чӑвашӗсем. Уява хатӗрлекенсене чӗререн тав турӗҫ. Хамӑн практикӑра кунашкал конкурс ирттересси манӑн пӗрремӗш хут ҫеҫ пулчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ хытӑ пӑлхантӑм. Сергей Петрович та Степченко, паллах, пӑлханчӗ. Анчах та пирӗн халь питӗ интернет ӗҫлет. Эпир мӗнле положени ҫырса кӑлартӑмӑр, мӗнле халӑха чӗнтӗмӗр ҫакнашкал ялта, Йӑвашкел ялӗнче Яков Сатур ячӗпе конкурс пулать тесессӗн тӗлӗнмелле пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑл ӳркенмен халӑх, вӑл ӗҫлеме те пӗлет, юрлама та пӗлет. Пурте хапӑл туса ҫак яла 200 ҫын таран килсе ҫитрӗҫ вӗт-ха. Пӗтӗмпе 20 коллектив пулчӗ пулӗ. Конкурс-фестивале Чӑваш Ен артисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тевет фольклор ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Паллах, пире ҫак юрӑ-кӗвӗсене хакламашкӑн пысӑк жюри кирлӗ пулчӗ. Жюрин председателӗ вара Раҫҫей тата Чӑваш Республикин искусствӑсен деятелӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн искусствӑсен факультечӗн профессорӗ тата вокал уйрӑмне ертсе пыраканӗ Станислав Алексеевич Кондратьев пулчӗ. Тата унпа пӗрле Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин искусствӑсен деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн композиторсен членӗ Юрий Павлович Григорьев. Паллах, вӑл та пирӗн искусствӑсен факультетӗнче ӗҫлет, вӑл пирӗн доцент, эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Халӑх поэчӗ Порфирий Васильевич Афанасьев. Ҫакнашкал пирӗн питӗ пысӑк делегаци унта кайнӑ. Тутарстанри Йӑвашкел ялӗнче ҫакнашкал уяв халиччен пулман. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем пурне те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Ытти чухне те хӑнана килсе ҫӳреме йыхравларӗҫ. Питӗ килӗшет, лайӑх кун пек пуҫтарӑннӑшӑн. Нумай ялтан пуҫтарӑннӑ, ҫамрӑкӗсем те, ваттисем те, пурте пур. Уявпа кашниех кӑмӑллӑ юлчӗ. Августа Уляндина фестивале малашне те йӗркелеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов.